Эрне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ» студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӗрев аталанма май парать. Ял хуҫалӑх кооперативӗсене грантпа тивӗҫтерессипе Чӑваш Республики ҫӗршывра малтисен ретӗнче. Сайтсемпе программӑсем, вӑйӑсем хатӗрлеме вӗренеҫҫӗ. Шупашкарти 65-мӗш шкулта IT-класс уҫӑлчӗ. Киленӗҫ инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Хӗллехи вӑхӑтра пулӑ тытма кӑмӑллакансене ҫӑлавҫӑсем асӑрхаттараҫҫӗ. Федерацин экологи наци проектне кӗрекен «Атӑла сыватасси» регион проектне пурнӑҫласа 2024-мӗш ҫул вӗҫлениччен Чӑваш Енри пысӑк ӗҫсем тума палӑртнӑ. Пӑрачкав тӑрӑхӗнчи биологи тасату сооруженийӗ хута ячӗҫ. Объекта уҫма Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Пӑрачкав районӗнче хальхи йышши ҫӗнӗ тасату сооруженийӗ тӑвас ыйту ҫивӗчленсе пынӑ. Экологи ыйтӑвне уҫӑмлатса 2021 ҫулта тасату объектне тума пуҫланӑ. Станцие хута яма тӗрлӗ шайри бюджетран 253 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ тытӑмӑн талӑкри хӑвачӗ 750 кубла метрпа танлашать. Ҫакӑн пек объект, паллах ӗнтӗ, пирӗн Пӑрачкав районӗ валли питӗ паллӑ. Унсӑр пуҫне ҫак объект вӑл пирӗн пӗрремӗш объект тесен те юрать. Эпир хамӑр Чӑваш Республикинче ҫак ӗҫе ҫӗнӗ стандартпа ӗҫлеме пуҫланинчен пирӗн биологически очистительное сооружение организацийӗ ҫак ӗҫе пӗтӗм республикипе йӗркелесе пырать. Ҫав ӗҫе йӗркелеме эпир ҫак технологине палӑртса хунӑ. Ҫак технологипе ҫак ӗҫе йӗркелесессӗн эпир чӑн малтанах ӗнтӗ питӗ паха тума пултаратпӑр ҫак ӗҫе. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура пускӑча тӗксе тасату сооруженине ӗҫлеттерсе ячӗҫ. Ҫапла вара Пӑрачкавран пухӑнакан хура шыв тасалма пуҫларӗ. Вӑл Атӑла юхса тухать. Ҫакӑн пек тасату сооруженийӗсем регионта тата та тума палӑртнӑ. Малалла пирӗн тӗллевсем тата та пысӑкрах. Эпир енчен те темиҫе ҫул хушшинче тӑватӑ объект пурнӑҫа кӗртме пулсассӑн 713 миллион тенкӗлӗх вӑл ӗнтӗ Шупашкарта икӗ объект. Унсӑр пуҫне Вӑрнар районӗнче тата Сӗнтӗрвӑрри районӗнче Белые камни учрежденийӗнче. Кӑҫал вара пирӗн Шупашкарта Ҫӗнӗ хулара тата Якимская оврагра та объектсене эпир палӑртса хунӑ. Унсӑр пуҫне эпир, паллах, ҫитес ҫулсенче кашни районта ҫакӑн пек объектсене туса халӑха валли паянхи пурнӑҫ условийӗсене туса парса унсӑр пуҫне тӗрлӗ енлӗ бизнес валли те аталанмалли майсем туса парасшӑн. Пӑрачкаври муниципаллӑ округран республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Агропромышленноҫ комплексне аталанма Чӑваш Енре пӗтӗм май пур. Патшалӑх тӗревӗ те ҫулсерен ӳссе кӑна пырать. Раҫҫейре кӑҫал 446 миллиард тенке яхӑн укҫа уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх кооперативӗсене грантпа тивӗҫтерессипе Чӑваш Республики ҫӗршывра малтисен ретӗнче. Тӗревӗн вӑтам виҫи 39 миллион ҫурӑ тенкӗпе танлашать. Раҫҫейре вара ку кӑтарту икӗ хут сахалрах. Мӗнлерех усӑ курнӑ-ха хыснари укҫана республикӑри предприятисем? Хуравӗ пирӗн сюжетра. Ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарасси республикӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Ку регион экономикине вӑйлатма та, ялта пурӑнакансен пурнӑҫ шайне ӳстерме те май парать. Ҫӗр ӗҫченне патшалӑх та пулӑшса пырать. Иртнӗ ҫичӗ ҫулта республикӑри 19 ял хуҫалӑх кооперативӗ грант ҫӗнсе илнӗ. Вӗсен шутӗнче «Мери Лотус» предприяти те. Кооператив 2019 ҫулта 40 миллион тенкӗ тӗрев тивӗҫнӗ. Укҫапа производство корпусне ҫӗкленӗ, оборудовани туяннӑ. Шупашкарта предприяти лавкка уҫнӑ. Унта хӑйсем кӑларнӑ пылак шывсем, чей, 24 тӗрлӗ пыл сутаҫҫӗ. Шупашкарти иккӗмӗш ҫӑкӑр завочӗ те 3 миллион тенкӗ тӗрев илнӗ. Патшалӑх пулӑшни предприятие хӑйсен укҫипе ҫӗнӗ лавкка уҫма май панӑ. Хӗвеллӗ микрорайонта пурӑнакансем савӑнӑҫне пытармаҫҫӗ. Халь кунта юнашар пулать. Питӗ хавас. Торчӗсем питӗ тутлӑ, ҫӑкӑрӗ те питӗ тутлӑ. Продукци питӗ лайӑх. Мӗн, уявсенче, ҫуралнӑ кунсенче кунта эпир внучкӑсемпе, мӗнсемпе килсе ку продукцине, тортсене илсе ҫиме питӗ хавас. Халӗ таҫта ҫити каяс ҫук, кунта юнашарах пулать. Питӗ лайӑх. Хамӑр та кунта халь юнашарах пурӑнатпӑр. Питӗ хавас эпир ҫакӑнта халь уҫса панӑшӑн. Ял хуҫалӑх кооперативӗсем Чӑваш Енре аталансах пыраҫҫӗ. Вӗсем паха тата таса апат-ҫимӗҫпе республикӑра пурӑнакансене савӑнтараҫҫӗ. Патшалӑх вара вӗсене тӗрев парсах пырӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Сергей Емельянов. Чӑваш Енре IT-классен шучӗ ӳссе пырать. Черетлӗ вӗренӳ пӳлӗмӗ Шупашкарти 65-мӗш шкулта УПК-21 проектпа килӗшӳллӗн уҫӑлчӗ. Пулас программистсене мӗнле ӳстереҫҫӗ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ҫӗнӗ технологи лапамӗнче специалистсем ачасемпе киберхӑрушсӑрлӑха тишкереҫҫӗ, сайтсемпе программӑсем, вӑйӑсем хатӗрлеме вӗренеҫҫӗ. IT-тытӑм вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчесе искусствӑлла интеллект пӗлӗвне ӑша хываҫҫӗ. IT-класра йӗркелекен уроксене информатика предметӗнчен самай анлӑрах ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ҫак IT-класс пирӗн шкулти ачасене информатика урокӗсенче питӗ пысӑк пулӑшу кӳрет пуль тетӗп, мӗншӗн тесессӗн пулас хӑйсен профессине суйлас пулсан ачасем ҫак IT-класра вӗренсе, тавракурӑмне ӳстерсе хӑйӗн пуласлӑх профессине суйласа илме пултараҫҫӗ. Вӗсене ҫак IT-класс питӗ пулӑшасса эпир шанатпӑр ӗнтӗ. Чӑваш чӗлхи урокӗсенче те эпир проектсем хатӗрленӗ чухне, тепӗр чухне ытти сайтсем ҫине тухнӑ чухне ҫак кабинет пире питӗ пулӑшасса шанатпӑр. Инноваци класӗн кураторӗ регионти IT-кластер ассоциацийӗ пулса тӑрать. Унӑн ертӳҫи Владимир Лидерман республикӑра «Цифрӑлла Раҫҫей» проект тилхепине тытса пырать те. Кунашкал вӗренӳ лапамӗ иртнӗ ҫул авӑн уйӑхӗнче Ҫӗрпӳри шкулта уҫӑлнӑ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсен йышӗ тата та хушӑнмалла. IT-классем пулӑшнипе республикӑри предприятисем валли ӑста специалистсем хатӗрлеҫҫӗ те. IT-тытӑмра ӗҫлеме пултаракан вӗрентекенсене те республика хӑех хатӗрлесе кӑларать. 40 педагог вӗренӳ тухнӑ та ӗнтӗ. Вӗсене чаплӑ лару-тӑрура свидетельствӑсем пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Екатерина Ракчеева, Георгий Кривошеин. Паян IT-тытӑм ҫын пурнӑҫӗнче пысӑк вырӑн йышӑнать. Ачасем халь мӗн пӗчӗкрен ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курма пуҫлаҫҫӗ. Цифра вӑрттӑнлӑхӗпе, программа ӗҫ-хӗлӗпе шӑпӑрлансене паллаштаракан алгоритмика шкул 6 ҫултанах пепкесене йышӑнать. Паян центрсем 170 хулара хӑйсен алӑкӗсене уҫнӑ. 13 ют чӗлхе ҫине куҫарнипе ку платформӑпа 80 ҫӗршывра та ӗҫлеҫҫӗ. 7 ҫул арҫын ачасемпе хӗрачасене IT-тытӑмпа паллаштаракан шкул халь Шупашкарта та пур. Ачасене пусахласа вӗрентмелле мар. Арҫын ачасемпе хӗрачасем ку платформа ҫинче ҫӑмӑллӑнах пӗлӳ илме пултараҫҫӗ. Пӗр хутчен компьютер умӗнче ларса пӑхсанах малалла ӑс пухма хӑйсенех туртӑм ҫуралать. Шкулта 2 класс, пӗринче 12 ача вӗренме пултарать. Онлайн мелпе тата саккӑрӑн хутшӑнаяҫҫӗ. Ачан ҫулне шута илсе, йывӑрлӑхсене тишкерсе хӑш енпе малалла пӗлӳ илме каяссине палӑртса уроксене йӗркелеме пулать. Программа хатӗрлекенсем, дизайнерсем тӗрлӗ енлӗ пӗлӗве аталантарма май пур. Ку платформа ҫинче ҫӑмӑллӑнах вӗренме пулать. Алгоритмика шкулӗ уҫӑлнӑ ҫӗре пухӑннӑ пӗлӳ ҫурчӗсен ертӳҫисем те ҫакнах палӑртаҫҫӗ. Уйрӑмах хальхи вӑхӑтра ҫак компьютер технологийӗ аталаннӑ вӑхӑтра ҫакӑн пек шкулсем уҫни пире савӑнтарать. Уйрӑмах савӑнтарать пирӗн Шупашкар хулинче ҫак пирӗн районта уҫни савӑнтарать. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн шкулсем кунта юнашар, пирӗн ачасене, пирӗн шкулта вӗренекен ачасене ҫӳреме ҫӑмӑл пулать кунта. Ачасем хӑйсен пӗлӗвӗсене шкулта вӗреннисӗр пуҫне ҫакӑнта килсе тата пуянлатӗҫ тесе шутлатпӑр. Кашни шкулӑн хӑйӗн уйрӑмлӑхӗсем пур. Ку шкул алгоритмика шкулӗ ӗнтӗ тата хӑйне майлӑ урӑхларах. Кунта вӗрентекенсем те урӑхларах ӗҫлеҫҫӗ, урӑхларах система. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек уйрӑмлӑхсем пулни вӑл ачасен пӗлӗвне пуянлатни кӑна пулать. Ҫитес ик ҫулта Шупашкарта тата 5 алгоритмика шкулӗ уҫма палӑртаҫҫӗ. Тӑрӑхсенче пурӑнакансем унта онлайн мелпе хутшӑнаяҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Сергей Емельянов. Подрядчике улӑштарнӑ, укҫа ҫителӗклӗ куҫарнӑ, чӑрмав пулмалла мар. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ачасем ҫӗнӗ шкулта кӗтсе илмелле. Ҫапла пӗтӗмлетӳ турӗҫ ертӳҫӗсем Шупашкарти Сад микрорайонта пулнӑ хыҫҫӑн. Сад микрорайонта вырнаҫнӑ шкул тинех сӑрӑ мар. Тӗрлӗ тӗслӗ ҫурт аякранах куҫа тӑрӑнать. Паян кунта ытларах шалта ӗҫлеҫҫӗ. Вырсарникунсӑр пуҫне кашни кун 150-180 ҫын тӑрӑшать. Палӑртнӑ ӗҫсен 78 процентне пурнӑҫланӑ. Площадка тӑватпӑр халь, шпаклевать тӑватпӑр, хатӗрлетпӗр. Ӗҫ кал-кал пырать, ӗҫлетпӗр. 7-пе пуҫласа 4-ччен ӗҫлетпӗр. Ку сыпӑкра уже пӗтсе пырать тенӗ пек. Вот самый ҫак площадкӑсем юлчӗҫ, сӑрламалли, плитка хурмалли юлчӗ, все. Тепӗр пайӗнче пӗлмест мӗнле, унта кайса пӑхман. Пӗрремӗшпе виҫҫӗмӗш блоксенче тирпей-илем ӗҫӗ пырать. Вӗсем пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче хатӗр пулмалла. Иккӗмӗшпе тӑваттӑмӗш блоксенче вара ӗҫсене ҫу уйӑхӗнче пӗтермелле. Ку уйӑхрах территорие хӑтлӑлатма палӑртаҫҫӗ. Ҫурта хӑпартассипе яваплӑ пӗрлешӳ шкул ҫулла хута каяссине палӑртать. Ку пӗлӳ ҫурчӗ ыттисенчен уйрӑлса тӑмалла. Вӑл тӳрех 1650 ачана йышӑнать. Атӑлҫире чи пысӑк шкулсенчен пӗри пулмалла. Спорт, IT, агроклассем ачасене йышӑнӗҫ. Культура ыйтӑвне те хускатмасӑр хӑвармаҫҫӗ. Театр тата балет класӗсем вӗренекенсене килӗшмелле. Шкул валли кирлӗ хатӗрсене кӳрсе килнӗ ӗнтӗ. Паян интерактивлӑ панельсем туянассипе тимлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Надежда Александрова, Игорь Ульянов. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе кӑҫал 78 ҫул ҫитет. Сталинград ҫапӑҫӑвӗ вӑрҫӑри тӗп пулӑмсенчен пӗри пулнӑ. 200 талӑка тӑсӑлнӑ Сталинград хулишӗн пынӑ тытӑҫусем Сталин хули парӑнман. Совет салтакӗсем кашни урамшӑн, кашни ҫуртшӑн хаяррӑн ҫапӑҫма тивнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи 1418 куна пынӑ. 27 миллиона яхӑн ҫын вилнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи ҫапӑҫусем пирки куравсем йӗркелени питӗ пӗлтерӗшлӗ. Аслисем кӑна мар, ҫитӗнекен ӑрӑвӑн та ҫӗнтерӳ хакне, ӑна туптанӑ паттӑрсен ятне пӗлмелле. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫи патне ҫыру акци пуҫланчӗ. Вӑл нарӑс уйӑхӗн 15-мӗшӗччен пырать. Унта шкул ачисем, студентсем, ҫамрӑксем, общество хастарӗсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кӑмӑл тӑвакансене пурте ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан, госпитальсенче сипленекен салтаксене Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗпе саламлама пултараҫҫӗ. Ку акци республикӑра иккӗмӗш хут иртет. Ачасен ҫырӑвӗсене, ӳкерчӗкӗсене, открыткисене салтаксем патне гуманитари пулӑшӑвӗпе пӗрле илсе ҫитерӗҫ. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗ, аслӑ вӗрентекенӗмӗр, пирӗн патриархӑмӑр. Ҫак чаплӑ сӑмахсем пурте Иван Яковлев ҫинчен. Кӑҫал вӑл ҫуралнӑранпа ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 175 ҫул ҫитет. Чӑваш Ен сумлӑ ҫавра ҫула анлӑн паллӑ тума хатӗрленет. Ӗҫ-пуҫа республикӑра кӑна мар, кӳршӗ тӑрӑхсенче те, Мускавра та йӗркелеҫҫӗ. 25 апрельччен пирӗн библиотекӑсенче, клубсенче нумай мероприятисем иртӗҫ. 25 вара апрельте эпир хамӑр патне республикӑна чӗнетпӗр Ульяновски облаҫран, Татарстанран, хамӑр пирӗнпе пӗрле ӗҫлекен министерствӑсене. Паллах та, чӑваш драмӑн театрӗн спектаклӗ «Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун». Унта Иван Яковлевич тӗп сӑнарӗ калапланӑ. Вӑл спектакльпе эпир палӑртнӑ хамӑра валли 27 апрельте Мускавра мероприятисем ирттерме, унта хамӑрӑн Чӑваш Республикинчен тухнӑ ҫынсене пӗр площадкӑра пуҫтарӑпӑр, хамӑрӑн юлташсене пуҫтарса тепӗр хут эпир Иван Яковлевич ятне аса илӗпӗр, унӑн ҫыруне те тепӗр хут аса илсе малалла мӗнле ӗҫлемеллине палӑртса хурӑпӑр. Урамра хӗлӗн виҫҫӗмӗш уйӑхӗ, нарӑс хуҫаланать. Тулта сивӗ. Юханшывсемпе пӗвесем, кӳлӗсем тахҫанах пӑрпа витӗннӗ. Ҫакӑ пулӑҫсен тимсӗрлӗхне вӑйлатать, инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Пӑр ҫинче асӑрхануллӑрах пулмаллине Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн ӗҫченӗсем аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Паян та вӗсем пулӑҫсемпе тӗл пулчӗҫ. День добрый, уважаемые любители подледного лова. Государственная инспекция по маломерным судам настоятельно просит соблюдать правила безопасного поведения на льду. Вак куҫисене ҫывӑхра касмалла мар. Каҫпа е ҫӗрле пӑр ҫине тухма юрамасть. Пӗр вырӑнта чылай ҫын пухӑнмалла мар. Атӑл ҫинчи кашни пулӑҫ кун пирки пӗлет паллах. Иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнчи 33 пулӑҫ та хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӗлнех. Ҫапах та пулӑ тытасси е тата урӑх сӑлтав вӗсене ытларах илӗртнӗ ахӑртнех. Геннадий Иванов та пулӑ тытма ачаранпах кӑмӑллать. Пӗрремӗш пулла вӑл 3 ҫултах тытнӑ. Самый пысӑк пулӑ. Ҫук еще 12 кило ҫурӑ. Карп каланӑ. Пӗр 78 килосене. Пулӑ тытатпӑр. Пулӑ килах та мар-ха ӗнтӗ. Интересно. Ҫавӑншӑн кӑна ӗнтӗ. Интерес, интерес. Халь ӗлӗкхи пек мар ӗнтӗ. Шӑнмастпӑр, специальная одежда, вон, поплавок, куртка, подмолочок. Вот. Асӑрханса ҫӳретпӗр, таста-шалла кӗрсе каймастпӑр. Ҫак ҫыран хӗрринчерех. Асӑрханулӑх тӗп вырӑнта пулнине палӑртаҫҫӗ пулӑҫсем. Пӑр хулӑнӑшӗ кунта 45 сантиметр. Пулӑ тытма хӑрамалла мар, ҫапах та сыхланакана тур сыхлать теҫҫӗ халӑхра. Нимле инкек те пулман, ун пекки, конечно, ан пултӑр. Ун пекки никама та сунмастӑп. Ну, тӗрлӗрен илтетпӗр ҫапла радиопа, телевиденипа, интернет урлӑ инкексем пулнисене. Ну, ун пекки ан пултӑр, хӑтарса тӑтӑр Турри пире. Канлӗх парать вӑл мана. Хамӑн пӗтӗм чунрисем мана шывпа пӗрле юхса каяҫҫӗ, таса маррисем, хитре маррисем. Ҫак ҫут ҫанталӑкра хама валли хитрине, лайӑххине туянап эп. Чӑнах туянап, кутамккапа киле йӑтса каяп ҫак ҫут ҫанталӑкра пулнипе. Ҫӗнӗ Шупашкарти ГЭС патне Валентина Орлова Муркаш районӗнчи Шетмӗпуҫ ялӗнчен ҫитнӗ. Пулӑ тытма вӑл ачисемпе тата мӑнукӗсемпе килнӗ. Ҫумра вӑл вӗрен пулнине палӑртать. Ҫӗнӗ Шупашкарти ГЭС ҫывӑхӗнче пулӑҫсем яланах йышлӑ. Ытти ҫулсем кунта кӑрлач уйӑхӗнче те шыв пулнӑ. Кӑҫал ҫанталӑк сивӗ пулнипе вӑл шӑннӑ. Ҫапах та ку пӑр ултавлӑ пулма пултарать. Сывлӑш температури вылянипе пӑр пӗр тикӗс шӑнмасть. Унӑн ҫирӗплӗхӗ те чакать. Иртнӗ кунсене илсессӗн пирӗн сывлӑш температури 1 градус ӑшӑ пулчӗ. Паянхи куна илсессӗн 9-10 градус сивӗ ҫанталӑк кӑтартать. Ҫавӑнпа та ҫак ҫанталӑк улшӑнса тӑнӑ чухне пирӗн юханшывсем ҫинче пӑр хулӑмӑшӗ, ҫирӗплӗхӗ улшӑнсах тӑрать. Иртнӗ канмалли кунсенче икӗ ҫамрӑк ача мотоциклпа ярӑнса Канаш районӗнче пӑр айне кайса вӗсем хӑйсемех ҫӑлӑнчӗҫ ӗнтӗ, анчах та ҫакнашкал инкеклӗ, шиклӗ вырӑнсем вӗсем питӗ нумай. Пӑр ҫинче асӑрхануллӑ пулмаллине ҫӑлавҫӑсем тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Пулӑҫсене вӗсем хальхинче те асӑрхаттару хучӗсем парса тухрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.